Nga matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, anhte nlang hte hpe e, Satan a maw mawn ai lam hta e, ngarai hta e, htani htana tsin-yam tsindam ra na madang kaw nna hkye moi hkrang shaw la let e, anhte asak hkawm sa lam hta e kap nga yubak nlang hte hpe, jasan jaseng shachyoi shapra kau ya rai, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya du hkra anhte hpe shagrau sutsaw rai nna, lani mi da nhtoi hta chyawm gaw, sumsing hta htani htana ningngai lu na matu, dai htani htana asak a hkrun lam hta e lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e kalang mi bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan a shiga ni hpe anhte yu dat ai aten hta e, gasat gala lam ni hte rai nna, htep rai nna, i, anhte a asak hkawm sa lam ni a nga ngwipyaw lam ni hpe du hkra, hkra ahtu shangun ai mabyin masa lam ni law law hpe anhte mu nga ga ai re ai. Anhte lai wa sai shaning kaw nna baw maw wa majan, Russia hte e i Ukraine majan a majaw, anhte hte grai tsan ai mi rai timung, anhte n ngawn ga ai. Ya hte sha bai laja lana re byin wa ai, Palestine hte Israel ni a na majan mahpan lam ni a marang e, anhte hkan myit kahtet nang ra nga ga ai. Hpa majaw, anhte hte e seng ai daw ni law law hte anhte mahkri shawn taw nga mabyin a majaw mung rai nga. Anhte buga ginra de bai anhte nhtang yu dat ai ahkying aten hta rai timung, galoi aten hta wa gara hku byin wa na ngu ai mabyin masa lam hte na, majen maja rai na i anhte a na asak hkawm sa lam hta e, n chyi n mu rai, anhte kajawng kaja rai mabyin masa lam ni hte anhte hkrum kadup nga ga ai. Asak si htum maw wa lam ni hpe e anhte myit wa ahkying aten hta anhte maroi n ni ga ai, yawn hkyen ga ai. Dai zawn e byin ai mabyin masa lam ni mahkra hte a na npawt hpe anhte gawn yu wa aten hta e, n hkru n shawp ai Satan a na maw mawn ai lam ni law law a na majaw re ngu ai lam hpe mung anhte myit dum shajang na rai ga ai re ai. Kalang lang gaw anhte gaw masha na mabyin masa lam hpe sha anhte hkan myit sawn ai aten hta e, anhte a na asak hkawm sa lam hta gaw taw ngu ai daw hpe e myit shalawm kaw na mung grai tsang ai re ai. Ndai gasat gala lam ni hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, anhte kaning re mabyin hta npawt pru wa ta nga yang, Jinghpaw ni a na ga hta e, dangrang hkat ai, ningmu n bung hkat jang, dangrang hkat ai ngu ai madang de shawng du ai. Dangrang hkat ai kaw na loi mi bai lai wa jang gaw, ga law ga la ai ngu ai maga de e gale wa chye re ai. Dinghkrai hku na dangrang hkat ai, dangrang hkat ai re ai. Dinghkrai hku na marai langai ngai hte, kaga dinghkrai langai hte na anhte gasat hkat ra aten hta e ga law ai ngu madang hta, i gasat ai ngu madang hta tsun. Rai timung, anhte wuhpung wuhpawng hku na rai wa ahkying aten hta gaw, grau na lang ai ga si gaw gasat ai nga i. English kaw gaw individual argument i shada dangrang hkat ai, dai kaw na fight nga de gale wa. Dai kaw e masha bai hkawng masum bai dai hku na pawng wa shing nang wuhpung wuhpawng hku na gasat wa jang, it's a war nga maga de i, gasat poi kaba ni de anhte byin wa chye re ai. Ai gaw ndai gasat poi ni a na lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, hpa lam hpe ma anhte mu lu ga ta nga yang, anhte a na hkum shan hpe sha sat kau ya lu ai gasat gala lam ni nga ai zawn, anhte a na asak wenyi hpe du hkra ginlut ma wa shangun ai gasat gala mung nga nga mali ai re ai. Re yang gaw, ya dai ni mungga ga baw hku na, anhte gasat gala ra lam ni hta e, anhte a na asak hkawm sa lam hta e, kaning re hpe mung gasat shapraw ra, gasat dang la ra nga ga ta, ngu ai lam ni hpe ma myit dum shangun mayu ai majaw, mai kaja ai gasat gala lam hpe a gasat nga ga. Fight for a good fight, i. Mai kaja gasat gala lam a matu, anhte gasat nga na matu, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen da nngai re ai. Hpa majaw ta nga yang, myit di nhpaw gaw kachyi mi tsun shalawm sai hte maren, anhte na asak hkawm sa lam hta kalang na physical fight, anhte galaw ra ai lam ni law law rai nga ai re ai. Lata du na i anhte gasat gala ra lam ni n nga, anhte myit masin hte na gasat ra lam ni mung nga nga ai lam hta e, anhte a na asak hkawm sa lam hta kalang lang anhte n dum kau dat ai gaw, spiritual war, spiritual warfare mi ngu ngu i, wenyi hte seng ai gasat gala lam hta e, anhte mai kaja hku na n gasat hkrup kau dat ai lam re yang, myit di tsun na hte maren, dinghta mungkan ga ntsa anhte gasat gala lam ni kalang lang anhte na asak hpe sha i, dinghta mungkan ga na asak hpe sha anhte hpe hkra machyi shangun ai. Rai timung, anhte gasat gala lam ai wenyi hte seng ai lam ni hta e anhte n gasat hkrup kau dat dam ai rai yang, anhte a na asak hkawm sa lam na na, Karai Kasang jaw da chyalu rai nga i, Sara Maw San Awng a na ga nhpaw gaw galoi nkau mi gaw grai galu law, sara dai hkum tsun sanu, tsun na re ngu, ngai tara hak hkaw nga dingsa gaw, nye ga nhpaw prat tup jaw lup dai re na re. Kalang lang anhte gaw Hkristan tai nga ninglen i dai daw hpe n dum gaw, anhte na existence, anhte a na hkrung ai lam gaw jahkring jahkra na matu sha n re ai. Htani htana na matu du hkra, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu hkyen lajang tawn da ya sai re ngu hpe, anhte malap mali re na dinghta mungkan ga ntsa na, anhte hpe e dai htani htana asak hte seng ai lam hpe du hkra ginlut kau shangun mai ai, mai kaja gasat gala lam hta anhte gasat ra nga ga ai ngu hpe n dum mat na tsang ai majaw, dai galu galang re hpe ngai galoi mung tsun taw taw re ahkying aten re ai. Hkrung nga lu na matu, dinghta mungkan ga ntsa anhte gasat ra nga ga ai. Nu wa ni naw dum na re ai, lai wa sai 10 ning jan kaw na ngai kalang mi tsun ga, kalang hte lang tsun na re law, kalang sha gaw pyi n ga na re. Dinghta mungkan ga ntsa anhte gasat gala lam hpe nawng e galaw ra nga ngu hpe e, lai sai ahkying ten hta Asha dana ban kaw ngai galoi mung hti hkrup ai, du shagu i dai kaw ngai wa hti hkrup hkrup re. Hti chyalu gaw re ngai shang shagu ma dai hpe ngai galoi mung hti ai. Dai gaw hpa majaw yang nye hkum hpe ngai maram la mayu ai majaw ngai galoi mung hti hti re, ga yan lahkawng sha re hpe kalang mi bai tsun mayu ai. Asha dana ban na ndai shakum kaw e ka tawn da ai, A4 sa yue hte sha na print tawn da ai, laika pa kachyi sha re. Timung anhte a sanggawm sa lam hpe shadum ai hpa baw ta nga yang, nang lama Afrika nam mali kaw na n-gun ja dik htum ai hkanghkyi langai mi rai tam ai rai yang gaw, nang Afrika nam mali kaw na gat chyang dik htum ai shan nga hkalung langai mi hta gaw jan hkra nang gat ra na re. Shing reng nang shat kan si na, nang si na ra ai. Nang lama Afrika nam mali kaw na gat chyang dik htum ai hkanghkyi hkalung langai rai tam ai rai yang, nang ndai Afrika nam mali kata kaw na n-gun lapyin ja dik ai hkanghkyi langai hta gaw, jan nna nang gat ra na re, shing rai yang, nang hkanghkyi shat tai nna nang si na re. Dai re ai majaw, nang hkanghkyi mi rai rai, shan nga mi rai rai, na prat a matu nang naw gat ra na re. E, nu wa ni e jaw la ai ga re law, dinghta mungkan ga ntsa shingjawng let anhte a na sanggawm sa lam ni hpe nga pra ra. Dai zawn re ahkying aten hta kalang lang n hkru n shawp ai lam ni mung anhte kaw du wa chye ai. Dai zawn re ahkying aten hta e anhte a na sanggawm sa lam a na existence hkrung nga lu na matu, nang ngai anhte gasat ra na re ai. Dai hta mi yet e tsun ai rai nna, anhte Hkristan ni a na gasat gala lam gaw, jahkring jahkra na dinghta mungkan ga ntsa na hti mai ai ninghtoi ni a matu, shing rai shata ni a matu, anhte shaning ni a matu sha n re ai. Anhte gasat ra na gaw, htani htana asak a na matu, anhte matut na gasat ra na re ai. Shing n rai yang, nang ngai anhte lam daw mi kaw, hpat wat kaw, mai hkrat mat nga ai ngu hpe e, anhte dum da ra na re ai. Rai tim, dai ni nang ngai anhte Hkristan ni gasat ra ai gasat gala lam gaw, mai kaja ai gasat gala lam. Tinang a na namnak lawhpa myit, tinang a na nga ngwipyaw lam a matu, n hkru n kaja ai lam hta e anhte gasat ai n re ai. Tinang a na sanggawm sa lam a na Karai Kasang jaw tawn da ai mai kaja ai ngu ai hpunda hpe e, hkra machyi wa mai ai lam hpe anhte gasat ra re ai majaw, anhte a na gasat gala lam gaw, it has to be a good fight, mai kaja lam a matu, nang ngai anhte gasat ai rai na matu gaw, grai na ahkyak ai re ai. 2 Timohti, daw kaba 2 kaji 3 hpe hti dat ai ten hta e, kasa Pawlu gaw shi kasha zawn tsawra ai Timohti hpe shadum ai hta, Hkristu Yesu a hpyen ma kaja zawn, ru tsang jawm hkrum ga, hpyen amu gun hpai ai wa kadai mung, tinang a hpyen hpung hta shalawm la ai wa a myit htuk lu hkra, ndai aprat na arai ni hta tinang hkum hpe ahkang abai shangun ma ai n rai ta. Ai, grai kaja ga re law. Kasa Pawlu tsun ai gaw, Hkristu hpe anhte a na hpyen jau bu hku na, anhte a lam woi ning shawng hku na anhte myit dam ai rai yang ta, nang ngai anhte dai hpyen hpung hta shalawm la ni nlang hte gaw, Hkristu a hpyen ma ni rai ga ai. Hkristu a hpyen ma ni rai dam ai rai yang, Hkristu a myit ra lam hta e, anhte a na asanggawm sa lam hpe e gawgap ra lam, dai hta sha n-ga, anhte a na dai hpunda kaw na yawm mat wa shangun ai, ndai aprat a na arai ngu gaw, mungkan hte seng ai lam ni nlang hte hpe, na a nye a asanggawm sa lam hta hkum ahkang, hkum abai, dai hta e hkum lup tsim mat shangun, dai hpe tsun taw nga rai. Dai majaw, anhte na asanggawm sa lam hta e, myit wa ten hta, oh, ngai gaw Hkristu Hkristu a hpyen hpung maga lawm ai i, Satan a maga lawm ai i ngu na myit wa ten hta e, Satan a maga lawm ai wa gaw Satan a myit ra lam hta anhte hkan shanang na rai nga. Rai timung, nang ngai anhte hpe Hkristu a na asai hta mawai la hkrum ai ni nlang hte Hkristu a kasha, Hkristu a masha tai lu ai hkang lu ai ten hta e, kasa Pawlu gaw dai hte seng ai lam hpe, anhte a sanggawm sa lam hta sharang ra taw, koi yen ra taw, dai hta ngang ngang hkang hkang na dakring daklang tsap na lam hpe e tsun nga mali ai re ai. Mi yet sha anhte kahti galai hti mau wa ahkying aten hta, hpa baw lam hpe bai tsun a ta nga yang, dai hpyen ma lama rai dam ai rai yang, ndai gaw, kasa Pawlu hku na shi mi yet ni Timohti hpe a tsun ai n re i, mi yet sha anhte kahti galai hti mau wa ai mungga na hkring dat dat ai ni gaw, Ehpesu hpung masha ni kaw mung lawm nga, Roma hpung masha ni hpe mung lawm nga, ya dai ni anhte IKBC hpe mung lawm nga, anhte na sanggawm sa lam hta dai mai kaja lam hpe gasat gala na lam, Hkristu a na hpyen hpung hta e nang ngai anhte shang lawm nga, hpyen ma kaja rai dam ai rai yang, anhte hpe Madu Yesu Hkristu a na mungga hta kaning nga tsun a ta? Kasa Pawlu nang kaw anhte hpe shangang shakang ai lam, hpyen ma rai yang gaw, hpyen hkying hpe byau la na matu tsun nga. Dai hpyen hkying hpe byau la na lam hta yaw shadawng shada lam naw jaw tawn da lu, nu wa ni. Yaw shadawng shada lam jaw tawn da hta e, Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 14 ten hta e, dai re ai majaw, n hkru n hkra ai nhtoi hta nanhte ban hkum kau nna, n hkru n hkra nhtoi, tsawra ai nu wa ni hpe law law lang tsun ai, dai ni na mungkan gaw, anhte Satan hte pawng nga ai mungkan naw rai ga re ai majaw, kaja ai n kaja gaw, naw kapyawn taw na re. Lani mi Madu Yesu Hkristu chyeju sha up hkang ai sumsing hta du ai ahkying aten hta chyawm ai gaw, n hkru ai ngu ai n lawm ai, kaja ai a na lam ni hte sha rai na anhte nga pra. Dai rai majaw, n hkru n hkra ai nhtoi lam hta, dai n hkru n hkra ai lam hpe ban hkum kau na matu, nambat langai, in order to resist, ban hkum kau na matu, lahkawng hta e, dai ban hkum kau lu na matu anhte gasat ra, gasat ra lam hpe e, lam shagu hte hpe shangut nhtawm, mi yet sha anhte kahti galai hti ten hta lawm ai lu. Kalang lang nu wa ni, anhte kahti galai hti ten hta, anhte kahti galai hti ang ai hta n re lu yaw, mungga kaw na nang ngai anhte hpe hpa baw sharin ra la nga, hpa baw sharin la majaw anhte sharai la ra, sharai ra lam hpe galaw lu na matu n-gun atsam dai mungga kaw na anhte hpa baw lu nga, ya nang kaw tsun ai dai rai nga. Dai majaw ya nang kaw tsun ai, n hkru n hkra nhtoi hta ban hkum, resist, lahkawng hta e lam shagu hpe shangut na, finish it nga jang gaw, ye, anhte a na padang dip la lu na matu. Dai padang dip la lu, tatiya hte gaw, lahpran tsap nga lu myit ga ta. In order to stand firm, rai nga i, anhte na sanggawm sa lam, dai hta ngang ngang hkang hkang rai na tsap nga lu ga. Anhte hpe hpa baw galaw shangun ai. Mayat i anhte hpe e, hkying-ngau jahkum shangun ai i, laknak shakap shangun ai. Dai rai nna, nanhte nshang hpe tengman ai hte kyit nna, dinghpring ai ngu ai sinda magap, ngwipyaw shabyin ai kabu gara shiga hkaw tsun nna, jin jin rai nga lu u ga, lagaw hta gyep din din nga let, lahpran tsap nga nna, dai hta n-ga n hkru n hkra ai wa a awn pala nlang hte hpe sat dang kau lu na hte, makam masham ngu ai n-gang hpe lang kahtep nga mu. Hkye hkrang la ngu ai hpri gup chyawp chyawp nna, Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi ntawng nhtu hpe ahpye nga mu. Ahkying lagaw shagu hte hta akyu hpyi nna, hpyi nem ai amyu myu hpe dai wenyi hta hpyi nga nna, a maja nga let, chyoi pra ai nlang hte a matu mara n-gun n yaw ai sha, tut tut akyu hpyi nga u. Ndai lam hte seng na lai sai ahkying ten hta ngai mungga kalang htawn ga sai re majaw, ndai hpe azin ayang ngu na n tsun sa na i. American hpyen la langai mi a na htaw baw kaw na le lagaw du hkra shi hpai laknak ni a lam hpe gade ang ai du hkra pa nawk ngai mungga kaw kalang tsun ga sai re majaw i. Jahpu shareng nna hkying ngau shakap dat ai, dai hkying hpe hpyen ma kaja wa hpye tawn da ra, lang tawn da ra. Dai hta ahkyak dik htum ai gaw, ya nang gaw akyu hpyi ai ngu lam hte e hpungdim tawn da. Akyu hpyi ai ngu lam ngu gaw, anhte a na commander, anhte a na jau bu wa hte galoi mung htingru htingrai nna, what kind of command are we going to get? I, kaning san ai matsun hta e, anhte dai n hkru n shawp ai lam hpe gasat gala na ngu ai lam hpe e, dai ni nang e anhte hpyen ma langai rai da maring, dai hpyen hkying hpe anhte byau la nna, dai hpyen gasat poi mai kaja ai lam hta e shang lawm na matu nu wa ni hpe ga saw mayu nngai re ai. Re yang gaw, anhte hpyen ma re ai lam hpe mung chye sai, hpyen hkying hta mung anhte byau tawn da sai. How are we going to fight in order to be a good fight? I, mai kaja hku na anhte gara hku gasat gala na re ta? Fight nga re ai majaw, i, 4F hpe tsun nna nu wa ni hpe e, n-gun atsam jaw let, dai ni na mungga hpe hpungdim na re ai. Fight for a good fight. Mai kaja gasat gala lam a matu da. Rai n fight shi yang naw, flee u, hprawng u da, hprawng u. Nang chyawm gaw Karai Kasang a masha wa ai ndai lam hte hpe koi gam u. Koi gam u nga jang gaw, i F hte lami kai na matu flee. Anhte yen ra koi, flee ngu gaw hprawng ai hpe tsun ai i. I sara wa mung, gasat gala lam hpe she tsun ga nga yang me hprawng na wa she a sagu dam i nga na tsun kaw na mung tsang ai yaw. Gasat gala lam kaw na hprawng u ngu n re ai. Kasa Pawlu gaw nang gaw Timohti hpe shi kasha zawn tsawra ai Timohti hpe i, 1 Timohti daw kaba 6 hta tsun, daw kaji 10 hta e, gumhpraw marin ai myit chyawm gaw n hkru n hkra ai amyu myu a aru npawt rai nga ai. Nkau mi gaw dai hpe hkan shachyut ma ai majaw, dai makam masham lam hpe yit kau nna, yawn hkyen ai amyu myu hte tinang hkum hpe galun dinghkrang kau nga ai. Dang nang chyawm gaw Karai Kasang a masha wa e, ndai lam hte hpe koi gam nga u da. Hkristu a hpyen ma kaja tai wa na matu kasa Pawlu gaw nambat langai, mungkan myit, mungkan myi hku nna sha mungkan hpe yu nna, anhte singawm sa lam hta marin marit ai lam hpe e shabyin ai gumhpraw marin ai ngu ai re. Yubak yawng mayawng a npawt gaw gumhpraw marin ai ram re da lu nu wa ni? Gumhpraw gaw masha shagu ra ai, masha shagu ra ai. Rai timung, asak hkawm sa lam hta marin marit ai lam ni lawm wa sai kaw na gaw, jaw n jaw, tengman n tengman masha gaw nau n gawn mat ai. Masha shada da tawn da ging ai ga sadi ngu galaw singga rai mat ai kun mung n chye. Dai lam ni sumpum wa jang, shinggyim mahpawng a na kanawn mazum masa nga pra masa lam hta ahtu hkra wa, shinggyim mahpawng hta e yu n krem shangun wa i, ayai aya byin wa shangun ai, dai marin marit ai lam. If you want to be in a godly life, kasa Pawlu gaw, ndai lam anhte a na marin marit ai lam hpe shawng shabyin ai lam kaw na nang hprawng u, nang koi yen u. Kasa Pawlu dai hpe shadum nga i. Anhte a singawm sa lam hta marin marit ai lam yawng a na npawt dai re ai. Flee from it, flee from it. Mungkan ga na myit dun taw jang gaw, sumsing hte seng ai hpe anhte gara hku dang di sa na law. Dingngu di na IKBC ni anhte gumhpraw n tam ga ngu n rai. Mai kaja ai asak hkawm sa lam hte asak hkawm sa lam hpe maka. Ga shagawp sara wa dai hpe law law lang tsun ai rai nga i, tengman ai hte rai na, kaji sha mi lu sha gaw i, namnak lawhpa myit n hkru n shawp ai hku na lu ai sumpum mi hta grau na mai nga ai. Kalang lang ai myit yu ai gumhpraw law law lu ai ni, myit ru myit ya rai na i, hkyik hkam dik ai yup rawng yup ra kaw e, myit mi a kahtet, shing rai myi prwi sin mi a kapya rai na, bunghkum hkan ni madi taw hpa di na, dinghta mungkan ga ntsa. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai gaw, nang lam ngai anhte a na singawm sa lam hte mungkan myit hta e dun taw, bai tsun na lu, sara Mawsa nawng gumhpraw tam ai hpe n ra hpe tsun ai n re lu. Kaning hku na anhte hkrung nga ga ai, Karai Kasang a myit ra lam hku na anhte prat hta Karai Wa jaw tawn da atsam marai htum hkra shakut nna, manang ni tsun hpa nna ngai, Karai Kasang a man hta myi man sum ra ai lam n nga ai, kan bau magam bungli nga pra masa lam hta na, anhte a prat hpe ngang ngang kang kang na, tengman dinghpring ai hpe gaw gap lu na matu gaw, dai lam hpe shabyin shangun ai lam ni kaw na, hprawng u, flee from, hprawng u. Dai wa nau tengman dinghpring dum di na rai nga le, ahkaw ahkang ginlut kaw mi tsun hkrum timung, forget it. You will not lose your eternal life. Dai majaw kasa Pawlu gaw, nang ngai anhte mi tsun ai hpyen ma re ai, hpyen hkying mung byau tawn da sai. Before you go for a good fight, ye, mai kaja gasat gala lam a matu, you have to flee. Ndai lam kaw na nang hprawng u. Nambat lahkawng hta gaw, dinghpring ai, tara hkungga ai, kamsham ai, tsawra ai, shakut sharang ai hte sumnung ai myit hpe hkan shachyut nga u. Follow after. Flee. Dai rai n kai re kaw na gaw, nang hprawng u. Dai shaloi anhte a singawm sa lam hta ningja rawng wa na matu naw ra nga i. Ngai galoi mala tsun tsun ai, hkye hkrang la hkrum rai na, anhte a singawm sa lam hpe tawn da ten hta, anhte gaw zero level rai na re. Bai gaw kahtap wa, Madu Yesu Hkristu ra tsaw ai prat hkrun lam hta, anhte a singawm sa lam hta e, gaw kahtap wa aten hta e, chyeju wunli ni wa kahtap gala hkan nang wa rai majaw, apawng let hkana saung daw atat ta, mai kaja de du wa. Dai rai lu na matu gaw, follow after. Kadai gaw hkan nang na re ta? Yesu a hpang hkan ra. Mi e di gumhpraw marin ai lam hpe shabyin ai gaw Satan bungli. Gumhpraw hkraw han n re law, dai gaw ru yawng a na npawt re, n hkru n shawp ai lam a yawng ru npawt re nga majaw, dai kaw na anhte hprawng na, Yesu Hkristu a na myit ra lam hta hkan nang wa rai yang da, dinghpring ai lam hpe nang shachyut u, follow after rai nga ai, dinghpring ai lam. Ya kalang lang anhte sakse hkam ai lam ni hpe tsun wa re ahkying aten hta, anhte a singkawm sa lam lai sai ten na, n manu n magu re, agang chyalang re lam ni a lam hpe anhte hpaw hpyan da na, aw, Karai Kasang na chyeju hta e, hpaya ta tami hpyi ya daw ahkwe, hpaya ta tami hpyi ya daw ahkwe gaw, dinghpring ai lam hpe kadai jaw, Yesu she jaw, nang ngai anhte n lu galaw la. Dai dinghpring ai lam hpe jaw ai Yesu a hpang hta anhte hkan na, follow after, dai dinghpring ai lu na. Dai Madu Yesu hpang de hkan ai rai yang, Madu Yesu a na myit ra lam hta e anhte hkrung lu na matu, hkungga la ra, tara hkungga ai ngu, Yesu a tara. Lai sai ahkying dan na mungkan a tara, Satan a tara hpe hkan ai. Dai ni nang ngai anhte, oh, Yesu gaw nye lam woi ning shawng kaja rai nga ngu na chye wa de na, myit di kasa Pawlu tsun ai dai nga, nang hpyen ma kaja rai gaw, dai woi awn ai wa na ga hta e nang hkan nang na re. Dai rai majaw ya nang gaw tsun ai, tara hkungga ai. Ndai gaw discipleship hte seng ai lam rai nga ai. Sara wa mung Yesu a tara hkan yang gaw, anhte tara yawng kaw na lawt sai nga n re ni taw, Yesu a ga hpe bat nang e madat na hku rai gaw, Yesu hkum galaw ngu hpe nang hkan galaw taw rai gaw, n jaw taw nga le. Dai hpe tara hkungga, follow after, kamsham ai, faith of disciple i. Ngai wa mi n dang di ai rai timung, ngai hpe woi awn ai Yesu dang di ai. Ndai lam hta nang ngai anhte kamsham ai. Yesu ngai hpe galaw ya gaw mungkan ga na matu jahkring jahkra n re. Sumsing hte seng ai htani htana na matu kadi e gut ai rai nu wa ni e, dai makam hpe anhte n mai ginlut ai law. Dai majaw jahkring jahkra de htani htana gaw anhte n galai sha ga lu yaw ngu na tsun shakut taw ai, dai rai nga ai. Tsawra ai lam. Madu Yesu a na hpang hkan ai ni a na singkawm sa lam hta shapraw ging ai ningja i tsawra ai lam. Ndai lam ni hta nang shachyut nga u. Jahtum hta shi hpa baw de pik tawn da, shakut sharang ai hte sumnung ai. Dinghta mungkan ga ntsa gaw nang grau ngai grau nga shingrau hkat ai, shingjawng hkat ai mungkan re. Anhte Hkristan ni a na singkawm sa lam gaw, peace lu tawn da masha gaw, i, tinang a na prat hkrun lam na matu lu tawn da chyalu masha gaw, mungkan ga gaw kajawng kaprawng anhte n re i. Dai hu mayau di mayau ni she rai gaw, mabyi de u bawng bing hkat de nga gumrawng gumra i, grai shakawng ai la. Kalang la anhte gaw gumhpraw grai lu ni, ti shat hte gawam hkawm yang, "He, tu le neng cha lai dan naw, shi na matu ashur byin taw sai chyalu rang," anhte Hkristan ni dai rai lu yaw. Anhte Hkristan ni dai. Sumnung ai lam hte shakut sharang ai, anhte hpa majaw, Satan naw bungli galaw taw nga re majaw, myit di tsun ai, lahpran tsap nga majaw, we have to fight for that. In order to do that, follow after i. Dai lam hta nang hkan shachyut u. Nambat masum hta i, Yesu a hpang hkan nna zim sha nga taw na matu n re, fight for i. Dai makam masham hte seng ai mai kaja ai gasat gala ai hpe a gasat nga u, fight for, a gasat nga u. Grai hkrak ai, kasa Pawlu Timohti hpe shadum ai lam hta, htani htana de seng ai lam hpe re ai majaw shi gaw, continuous tense hpe lang tawn da i. Matut na nang gasat ra na re, present perfect continuous tense wa ngu ga, anhte grammar sharin ai ten hta grai bri sai lai i. Anhte nawng e gasat nga ra, makam masham hte seng ai mai kaja ai gasat gala lam, ndai lam hpe dai ni nang e anhte jahkum sutsup ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni e, Satan hte seng ai lam ni hpe gaw, ayi anhte mungga shagu hta anhte grai tsun nga ga. Ya teng shana ngai gaw, shana hkying 10 chyen kaw na shang ai jahpawt hkying 5 du hkra rai nga i. Anhte KBC Hkristan hpaji dap a na grau na Hkristan dinghku komiti kaw na woi awn ai. Amyu hte mungdan hpe gaw gap na lam hta shang lawm ra, anhte Hkristan dinghku ni a lam hte seng na ngai hpe lakjet jaw shangun yang gaw, ai, dai gaw ga san ga rawng grai rawng wa law. Ngai shadu gaw, anhte America mungdan na htunghking maka lam ni gaw, anhte America mungdan kaw she grai heng grai sawng taw sam ai kun ngu yang, sara ni grai tsun wa ma ai, sara num ni grai tsun wa ma ai. Anhte a hpawng shingra hta lai sai ahkying dan hta na, nang mungga kaw la tsun tsun ai i, yubak mara ngu na tsun ai lam ni gaw, ya gaw yu maya shatai wa. Anhte mungga hkaw ni nan mung, dai gaw chye na kau ya ra baw rai nga, nga di na i, masha na myi man hpe sha anhte tam na mungga hkaw ai lam ni law wa majaw, buga hpung kata hta mung dai zawn re n hpru n mai zawn re yet yet ai na shang wa i. Ga shawng num shada la shada nga sha hkat ai zawn re ni i, anhte malut bi ya lu ai ngu gaw, dai gaw maigan na sara ni pa naw wai lu ai she re gaw, hpa law nya lawng ahpa tang rai wa i. Mungga hpe e gai ngan ai na i, serious, madung n tawn ai sha rai na i, mungga hpe gale galau galaw mayu wa kaw na hkawt let, gai tsun wa ten hta kajawng na zawn nga i, dai majaw, anhte pa naw i ma ni hpe ya gara hku sharin na re ta nga kaw na hkawt byin wa ten hta tsun byin ai i. Ya dai na anhte ga rawng rawng taw nga ndai lam ni gaw, ya dai ni na anhte a na reality i kaja nan tatut byin taw nga mi byin sa, dai hpe gara hku address galaw na. Dinghku hte seng na i, anhte kasa Pawlu shadum sharin ai, daw kaba 5, daw kaji 22 kaw na la ni e, num ni e, ngu ai daw hpe, sang lang wa ahkying aten hta Wunpawng la ni a na n yam ai lam ni hpe nu na ni gai na tsun wa. Woman ordination du hkra tsun wa rai nga. Amyu myu rai na tsun ai aten hta ngai tsun ai. Dinghta mungkan ga ntsa gaw Karai Kasang gaw la rai u ga, num rai u ga, ngu na anhte hpe hpan tawn da re. N bung ai magam bungli bungsi hpe hkrang shapraw na matu re ai majaw, la num ngu na ginhka da re. Karai Kasang gaw masha hpan yup ya yawng maren mara sha re ngu na di dat jang, la kun, num kun mung n re, lama mi hpe hpan tawn da na rai nga ai. Ra ai majaw galaw re. Shinggyim wuhpawng na ahkaw ahkang lam ni jaw gaw, hta, dai gaw num da, la da, maren mara re. Makam masham lam hta gaw, anhte tsun wa ahkying ten na, la galaw ra bungli, num galaw ra bungli, dinghku kata kaw pa na la galaw ging ai bungli hte num galaw, n lu galaw n re, nkau gaw num ni, la ni hta grau na atsam rawng ai nga na re. Dai hte maren nkau gaw la ni, num ni hta grau atsam rawng ai mung nga na. Rai timung, anhte n mai galaw daw naw nga shi ai. Bai sang lang ra i ngu mayu gaw, dai zawn ni. Ya nang gaw kasa Pawlu. Dai ma myit ngai nhpaw kaw tsun ai i, anhte gaw htaw Iraq majan, oh, Iraq ta law, Israel, Palestine, oh, Russia majan ni a lam hte anhte myit, anhte nan kaja nan gasat ra, anhte a na gawk kata du nga ai. Gasat gala lam ni, anhte dinghku nta masha ni hta shang magang ai, gara hku gasat na, nang kasa Pawlu dai tsun ai. Makam masham hte seng ai mai kaja gasat gala lam ni hpe a gasat nga u, a ngu lawm ai lu yaw. A gasat nga u ngu. Nang ngai anhte a na nhtoi ladaw gu ai, shadawn jit na gu ai ahkying aten du hkra, nang ngai anhte gasat ra na re ai. A gasat nga u nga tsun ai re ai majaw, htani htana asak hpe magra manoi nga u. Faithful to your salvation, eternal life rai nga ai. Gasat ga u. Mungga hta shi lang n ga tsun sai i. 2 Timohti daw kaba 4 daw hta e kasa Pawlu, shi asak hkawm sa lam hpe sakse hkam ai aten hta, ngai gaw mai kaja gasat gala lam hpe gasat ngut se ai, ngu ai ga hpe lang, nang gaw a gasat nga u nga tsun ai wa, ngut se ai ta. Hpa majaw, htawng chyingga sa hpaw ai shani gaw, shi hpe du htau na aten hpe shi la taw rai nga gaw, gasat ngut sai. Dai pa naw shi baw na sai. Dai makam masham hta ngai a manoi nga nngai, a manoi nga nngai. Tsawra ai nu wa ni, Satan gaw, ya mung du na, hpawt ni mung du na, hpra ni mung, hpang shaning mung du na, shi ni, nang ngai anhte naw hkrung nga lu ai hkying ten du hkra re na, noi nga na re ai. Hpa kasa Pawlu shi hkum shi alert galaw i, masha myit re ai majaw, ngai prat tup, Yesu na matu she kam gaw, she shut mat sahka. Kalang lang, Hkristan ni le, manang ni lu lawm ai hpe ju hkan masem na, tinang tengman dinghpring ai hpe wa, myit malai taw ni naw nga lu, hkun myit malai lu nu wa ni dai Satan shalau taw she re lu. Kasa Pawlu gaw dai n rai na matu, ngai Yesu hpe prat tup sakse hkam let e, ngai sadi dung wa gaw kaman she rai mat du hka nga, n byin u ga. Mai kaja gasat la gala lam hpe ngai gasat ngut sai ai. Dai makam masham hta ngai a manoi nga nngai. We have to be faithful. Anhte ga sadi dung ra na re ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a paw pru ai du hkra, agang chyalang n re ai hte mara n kap ai sha, dai hkang da ai ga hpe nang hkan nang nga u. Be faithful unto death, and I will give you the crown of life, ngu ra nga. Flee from, mungkan ga na n hkru n shawp ai kaw na nang hprawng u. Kasa Pawlu dai hpe sharin ai. Yesu Hkristu anhte a na jau bu wa hpang de follow after. Nang hkan shachyut nga u, hkan shachyut nga u. Shi hte rau sha rai nna, Yesu woi awn ai hta mai kaja hpe fight for, gasat nga u. Dai htani htana hte seng ai lam hpe, faithful to your salvation. Anhte hpe Yesu jaw tawn da sai hkye hkrang la lam hta sadi dung ga, shing rai yang, anhte a Madu Yesu Hkristu paw pru ai du hkra agang chyalang n re hte mara n kap ai sha, dai hkang da ai ga hpe nang hkan nang nga u. Madu Yesu Hkristu ga sadi jaw gaw, si hkra maju jung nga u. Shaloi htani htana asak lu na re ai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 24 kaji 13 hta Yesu shi nan tsun ai gaw, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye la hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, majan mahpan lam ni a shiga a majaw nang myit hkum kanyung mat, ngai myit n kanyung mat ga. Mungkan hte seng ai lam kaw na yen ga, Yesu a hpang kaw hkan ga, Yesu a matu gasat nna, Yesu a matu htani htana sadi dung ai Hkristu a hpyen ma kaja ni hku nna, masha law law a man hta awng padang dip let ai nna, anhte a jau bu wa Hkristu Yesu a hpung shingkang hpe shadan lu ai kashu kasha ni byin tai lu na matu, matut nna n-gun ta ting, myit n ten shaja ga law.